Thank you.
þráðlaus í snúru það? Þráðlaus í snúru? Já. Ég á ekki þráðlaus að snúru, nei. Nei. Netsnúru. Bara móta von hotspot er ekki að handla Nei, ég finna bara uppi, það er alveg skjálfur þessi snúru. Þetta er þetta með snúru. En eftir með eitthvað netið það? Ég, nei. Já, ég eftir með hvert að það tengja. Það er það bara varðið. Já, það er það sem ákvæður. Bara eiginlega útlöku. Það verðist eitthvað vera þengt í þetta, hvort það sé í gangi, veit ég. Já, ég held að sé ekki.
Thank you.
Thank you.
sempre il